Wëllkomm bei mengem neiem Review iwwert e Lego Classic Set. Haut kucke mer eis de 6385 un, aus dem Joer 1985. Laut Bricklink 384 Stécker, net ganz vill, mat zwee Gefierer an 3 Minifigurinnen. Fänke mer mol mat de Figurinnen un, an zwar sinn dat déi heiten. Zwee Pompjeeën, eng Sekretärin, wat logesch ass, mir hunn zwee Gefierer. Natierlech hätt ee kënnen soen, e bësse bei de Pompjeeën, déi bräicht vläicht e puer méi Leit. Mee mir si schonn zefridde mat deenen doten. Se sinn also propper Printen, elo keng spektakulär, et ass alles relativ einfach gehalen, mee si erfëllen hiren Zweck a weisen eis ëm wat et geet. Hannen Sinn se natierlech net bedréckt, dat ass normal fir déi Zäit, mee ech fannen se awer trotzdem schéin, zumools hei d'Pompjeeë mat hirem wäissem Helm, Schutzhelm drop, dat ass tiptop. Komme mer zu de Gefierer, fir d'éischt hu mer e klengen Auto, zimmlech einfach gehalen, natierlech mat den Dieren déi kënnen opmaachen, den Daach selbstverständlech och. Hannen hu mer eng Sauerstofffläsch, e Feierläscher an dat heiten, dat sollte warscheinlech esou Zorten Hydranten sinn. Voilà, näischt Spektakuläres, mee zweckméisseg. Dann hu mer hei nach e klengen Camion. Déi schon e bësse méi grouss ass. Flott fannen ech hei déi véiereckeg Fënsteren. Natierlech d'Dieren an den Daach déi kann een och opmaachen hei, kee Problem. D'Luuten, d'Schläich. Hei hu mer eng schéin Dier dat een kann erausfueren. An dat geet nawell zimlech gutt. Voilà. Dat heiten op dëser Säit, dat ass leider e Print, äh, kee Print, Sticker, Diere sinn och äh, Stickeren an hei vir och. Leider hat, hat Lego keng Sue méi fir dat doten printen ze loossen. Mee soss géif ech soen ass den Camion dach zimlech ok mat sengem Schlauch. Hei nach en Hiewel fir d'Lieder ze, ze benotzen. Alles tiptop. Einfach awer tiptop. Sou, komme mer zum, zum Gebai selwer. Se steet natierlech op enger Grondplack, wéi üblech fir dës Zäit. Déi heien ass elo net esou ganz ideal fir aner Saachen drop ze bauen, kinnt natierlech méi grouss opzebauen, mee et sinn net ganz vill Noppen op der Plack wou ee kinnt elo Strukture bauen. Se ass wierklech Op déi op esou Zort vu Gebai ausgeluet. Vir hu mer e puer Blummen. Hei hu mer déi üblech Garagendieren, déi Rulloen. Dat geet alles tiptop. Uewen hu mer relativ vill Fënsteren, esou dass schéin hell bannendra bleift. D'Dier kann een opmaachen, d'Fënsteren hei och. De Sticker, dat ass e, dat ass e Sticker. Eng Reproduktioun an dësem Fall. Op der Säit hu mer erëm weider Dieren. Hei hunn se Gittern einfach agebaut, fir datt et opbleift. An dann hannen, Vue vun hannen. Voilà. An do fannen ech huet Lego sech nawell zimlech gutt druginn. An elo d'Kamera eng Kéier kuerz lass, fir méi no erunzekommen. An zwar uewen hu mer de Poste vun der Sekretärin, ech nennen se elo einfach mol Sekretärin, zwéi Computeren, zwéi Telefonen, alles tiptop. Ënnen e klenge Schaf am Eck an hei esou en Tuerm fir kënnen d'Schläich dréchnen ze loossen. Voilà. Vun der Säit ongeféier dat selwecht wéi op der anerer Säit. Da ännert sech net ganz vill. Voilà. Hei fand ech flott déi schi Fënsteren, déi och e bëssen esou blo gehale sinn. Dat ass eigentlech ganz flott, gesäit modern aus. Op mannst deemools huet et modern ausgesinn. Eis Antennen an eng Sireen natierlech. Éier mer den Set hei zougeluet hunn, hat ech och ee Moment wëlles den 6382 vun 1981 ze kafen, mee am Verglach zu deem heiten ass dat heite Set eng Evolutioun, keng Revolutioun, mee eng Evolutioun. Vun de 6382 ass wesentlech méi einfach gehalen, en huet keen. Tuerm hei mat de Schläich. An och bannendran ass en zimlech plakeg, wat e bësse schued ass. Computeren an esou Saache sinn ëm déi Zäit schonns ginn, eleng schonns nëmme duerch d'Space-Rei. Voilà, dat wier et och schonns dës Kéier gewiescht. Dat ass en relativ einfacht Set, awer e flott Set fir ze spillen. Et si Méiglechkeeten do. Kucke mer eis nach eng Kéier d'Instruktiounen un. Dass et net ze vill spigelt elo hei. Hannendrop hu mer wéi ëmmer erëm relativ vill Beispiller wéi ee kann aneschtes bauen. An do sinn nawell flott Iddien dobäi. Hei huet een och méi eng einfach Statioun. Hei uewen och eng méi kleng Statioun awer mat engem Helikopter derbäi. Zu dëser Zäit waren haten d'Feierwehr nach keng Helikopteren derbäi. Déi sinn e bësse méi spéit komm. An och bannendran, dat ass alles, dat ass kee grousst Geheimnis. Et muss een e bëssen de Kapp heiansdo benotzen. Mä ech fannen dat awer ganz gutt, well haut déi nei Instruktioune vu Lego, déi sinn esou einfach, déi ass éischter kann een als Schloflektür benotzen. Hei huet ee schonns e bësse missen e bëssen oppassen. Voilà, dat wier et gewiescht. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an ech hoffe bis geschwënn.